Buenos días, amigos colombófilos. Otro entrenamiento más, hoy desde Morro Velosa. La verdad que está el tiempo un poco nublado, pero se tienen que ir acostumbrando poco a poco. Hoy viene a soltar con nosotros uno de los componentes del tándem García Ramírez, el más grande, Juan. ¿Cómo estamos, Juan? Bien. Va a empezar a entrenar sus palomitas también y ayudarnos a soltar. Vamos allá, suerte.